Amanami yang konami sa na to melalui minggu bagi lesi je abi usada selama mati na ada rohata buka minggu ta mati seperti Rohaku lau memuji debata parholongi songon bunga namangir bang bisa rari asa dosa persuhon mengguni mana simi lasiru nama nutup leonia tuhaki sudah jadianmu lautan langiti akan ditengok bulan nang matani hari kau maladang nang harangan rurado doloki salut namang endeon sangat dituhatai Ibang hitamang endeon sangat dikuarnai tapangian suarata lau memuji Tuhani sudo holongi rohana nasumanan motoki hidup asada udita saleleng-leleng nai Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi perbadia na tumo palangit do tanoon. Amen. Marlas ni roha mahamurap dohot Jerusalem, jala marolop-olop mida ibana sudi hamu, ali akan holong roha di ibana. Marlas ni roha situtu marap dohot ibana sudi hamu, ali akan marsak roha mida ibana na sailaon. Las do rohaku di akan mandok tuahu, beta hita manopot bagas ni Jakoba. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita, ali Tuhan debata amanami na di Banua Gijang para si roha na sumurong. Namadok mauliati mahami tuho siyan na sa rohanami. Ala dilehon ho anak mo na sasadai tu hamatian humokop pami. Asa unang mago na porsea di ibana. Alay asa hanguluan na sa liling-nililing na dinasida. Tatap mahami ali amanami di bagasan anak mo Jesus Kristus. Nagabi habadiyaon dot hatigoran di hami. Say sesama dosa nami sa luhut
ala ni pilihan na sudinggan na pinilihon na'y humokop pami. Say paeleng mapinggol mo tutangyang nami, jala asima roham dihami marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tangihon hamuma patik ni debata, mamuka sian patik parjulu, satu patik paupathon. Patik parjulu, ahu do Jahoba debatam ninna debatata, dang jadi marakup ahu bahenonmu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganonmu, jala endang jadi sumanonmu, manang aha di Banua Gijang dohot na di Banua Tongaon, rodi di bagasan aik na di Toro ni Tano, yang gotong gabi si Sobaon, manang si Uluan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon guar ni debata yang go soture dalanna, ay hona uhum na dosugut akka na marsineang di guarna. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiahon ari minggui, dinaonom ari ma ulahamu nasa siulaunmu. Alay anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jahoba debatam doi. Dang jadi homangula di anggo di nasa darii, manang anakmu pe, manang burum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom buru-buru, rodi pinahanmu, rodi isi ni hutan ni halak pe na ngabagai bati hutam. Ay dinaonom ari do di toppa debata, langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina, dungi maradiad do ibana di ari papituhoni, dibahen ido ubahen na di pasu-pasu debata Jahoba, ari paradianan nai jala di perbadiai. Rap magidogogo mahita mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata sai pergugoy mahami mangulahon na obar tu patik mi. Amen. Jesus manjo para dosa sairo, tu Jesus binabasai, bege panjo naso tung togamhu, tomu si poluai. Jesus manu
tima dosatta di hadapan ni debata martangiang mahita. Ali Tuhan debata amanami pergugu na suhatulusan para si roha midahami na dangolon. Narodo hami tujulum manopoti dosa nami na gudangi. Di bagasan hajahator do hami tubu. Jala endang adong haporsyaon di bagasan rohanami hiyan. Saluhut do hami manibil siyan akadalanmu. Macay godang do pangalasyon nami di patikmu. Alay ingot mahami ali Tuhan. Ala ni denggan ni basam dohot asin ni roham. Saya unang paingot-ingot akadosa ni haposoon nami dohot pangalasyon nami. Saya ingot mahami hobar to asin ni roham. Dohot denggan ni basam ala ni guarmo. Ali Tuhan Yesus marpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amen. Tabigay mahata baga-baga taringot tu hasisaan ni dosata. Molo tung adong manang ise na mardosa, adong do pangodiata di amay. Ima Tuhan Yesus Kristus na tigor rohay. Jala ibana do pardengganan taringot tu dosata. Alay indada holat taringot tu dosata. Dohot do taringot tu dosa ni saluhut portibion. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Turpuk hata ni debata di perminggota di bagasan sadarion na dienet sian buku pesalmen bidu 107 mamuka sian ayat 10 sahat tu ayat 22 tajahama marsikat soring. Marsipal dihilala akkanaoto ala ni dalan pangalosyon na sidai dohot dibahen akka hajahaton nasida. Luhut do si panganon di haginehon roha nasida. Jalanu nga pola dolus nasida satu akar bangan ni hamatean. Dungi jauh-jauh ma nasida tu Jehovah di hagugutan nasidai. Jadi di palua ibana nasida sian akka hasosahan nasida. Ditongos mahatanai jala di pamalom nasida, jala di palua nasida sian hamaguan nasida. Ikon pujion nasida ma Jehovah ala ni asini rohana dohot halongangan akka nabinahen nai tujolma manusia.
Jala di peleon nasida ma aka pelean hamoliateon, jala di pajojor aka pabahenan nai mardongan polo-polo. Olat nido sahatna, mertua do halak na tumangihon hatani debata, jala no peopsa. Amen. Tahatiddakon maha porsiautai, songon na hinatiddakon ni dongatta sa porsiaon di sadok portibion, rap mahita mandok. Au porsia di debata Jahoba, ido ama pergugo na suatu dosan, na tumo palangit dohotano. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabian si Anton di Porbadia, andorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumaon na birnit di panguhuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tu Banuatoru dung ditanom, na mulak mangulu di ari patuluhon, na manaik tu surgo lau hundul tu siamun ni debata Jahoba amanay pergugo na suatu dosani, disima ibana mulak sugot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsia diton di Porbadia, jala adong sa dahuria na badia, huria hatopan ni alak Kristen akan na badia, do diasisan ni dosa, do dihatai na mandok, mulak mangulu sugot daging ni halak na mate, dohot dihanguluan na sorasuda. Amen. Tabigima tikting na masa di Huriatta, Minggu tanggal 10 Maret 2024. Na perjulu Gowarni Minggu. Gowarni Minggu ta sadarion ima minggu letare. Nomor lapatan marlas ni roha mahamu. Jesaya 26 ayat 10a. Dohok tema lam gadda ma Jesus, lam moruma
anggoahu. Napaduahon dak dana nasorang. Nah di hari Jumat tanggal 1 Maret 2024, di basa-basa hotu hatta do dak dana bawa di keluarga niamata Hendrik Fernando Panjaitan, inata Ripka Boruhu Tauruk, inganan nasida Jalan Gelatik 2, nomor 70, Depok Sada, Nir Sadasia 07, masuk di kelompok Antioquia, hipas dodak danaki suang songoni nang natorasna. Napatuluhon ruas natabba. Mamuk kasadarion Minggu tanggal 10 Maret 2024, gabe ruas ni HKBP Depok Sada Ima Inata Nyonya RH Sinaga Sumihar P Boru Sitohang Naro Sian HKBP Pekanbaru Resort Pekanbaru, inganan nasida Depok Indah 2 Blok J nomor sada Beji Nir 2050 masuk tu kelompok Jordan. Bagian napaupaton ulos hatuaon 70 tahun. Di hari Minggu tanggal 10 Maret 2024 di Parmingguan Arian pukul 10 patupaon ni huriatta do pasahaton ulos hatuaon turuas naungguk marumur 70 tahun di hari Minggu tanggal 10 Maret 2024 naro. Napalimahon Perguru Malua angkatan 2023-2024. Di hari Sabtu tanggal 10 Maret 2024 pukul 10 WIB patupaon nado parapoton natoras nidak danak Perguru Malua angkatan 2023-2024 laho makoordinasihon dohot evaluasi rap dohot uluan nihuria Pendeta Jackson Sirait STH maringanan di GSG lantai sada. Napaunopon pertangyangan pasion HKBP Depok 1 naperjulu. Pertangyangan pasion naperjulu di Patupa hari Senin tanggal 25 Maret 2024 pukul 10 siang. Pertangyangan pasion napaduahon hari Selasa tanggal 26 Maret 2024 pukul 10 siang. Pertangyangan pasion napatuluhon hari Rabu tanggal 27 Maret 2024 pukul 10 siang. Jadwal kur dohot vokal grup napasahaton edde pujian di pertangyangan pasion tajahama di lembaran Warta Minggu Nabinaradeni Huriatta disosoi tuga nupunguan kur naung ditotopon laho pasahaton edde pujian di pertangyangani asa mengeradi. Napapituhon jadwal rapot periodisasi. Domutu periodisasi kepengurusan ni seksi-seksi di Dewan Koinonia Marturia dohot Diakonia tahun 2024 pinangido tuganup ketua dewan dohot ketua seksi patupahon rapot pemilihan kepengurusan seksi-seksi tu periode 2024 sahat tu tahun 2026. Perturan ni jadwal rapot periodisasi tajahama di lembaran Warta Minggu Nabinaradeni Huriatta. Titing nasojinahahon dohot barita parhepengon tajahama di Warta Jemaat Elektronik Nabinaradeni Huria marhite WA which pertangyangan tabi. Songodima titing masa di Huriatta di bagasan mingguon sai di pasu-pasu tuhat tamai bain sangap di guarna.
Dami ni debatana sumurung sian saluhut roha, imana mangaramoti ate-ate do pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhutna. Dia muna donga sahapur syam di bagasan Yesus Kristus. Di minggu tasadario minggu letare, hatani dibata natar surat di Yohanes bidutolu ayat 22 sahatu ayat 70 tangi hokamu ma hatani dibata dungi Roma Yesus dohot akasisian nai tulua Judea jadi mian disimad jolo ibana rap dohot nasida jala madidihon alai dohot do si Yohanes madidihon di Enon madonokon huta Salem ainania ai disi jadi tu sima ro sahala gabi terdidi ai dang dope dihurukon si Yohanes ujui marsual madisi akasisian di si Yohanes dohot sahalak Yahudi siala barburioni. Jadi didapoton nasida ma si Yohanes didok ma tu ibana. Guru nami halaki narotu jolom di ipar ni ai Jordan nah tinadakomi ido madidi hunwaing. Gabe saluhut halak ro madapoton ibana. Dungi ninna si Yohanes ma mangalusi. Dang terbuat jol mamanang aha anggoso dilegot tu ibana sian banua gijang. Hamu sendiri do si tidangiku dinahudok. Dada ahu Kristusi. Nasi nuru doahu batu jolona. Napuna orwani do pangulii. Alaina jongjong do ale-ale ni pangulii. Patangi-tangi ibana. Jadi marlas di rohas itu tu. Dibahin suara ni pangulii. Asa halas ni rohani sisongonima. Jupang diaw. Yanggo ibana patut lam gadda lam moruma anggoahu. Yanggo ibana patut lam gadda lam moruma anggoahu. Ido sahana. Hurian itu hatta nakinakolongan di bagasan Yesus Kristus. Adong do somal padohan ni halak bata nang mungkin tabigi jala jujuk tahatakon. Ima nama dok sibora guk dul sautik. Aham saya dok sibora guk dul otik. Bah marona. Nong malero di Wikipedia. Si bora guk dul otik mamora mahita luhut alai sumurung maau otik. Oma sahih ni zolma penyakit manusia jala di hati daku kalak bata doi dia mai roha na sai mengalului hasurungan. Roha nasai mengalului hasurungan mencari. Tabereng marah di sudidwi. Di huria, di negara, di marga, di keluarga. Alai parroh kau dia makadonga sahapor siaon. Hanak nasai mangalului hasurungan nakani-ngani. Apa dampaknya? Dampak ni hanak nasai mangalului hasurungan akan menimbulkan kecemburuan hosom. Elak teal elak. Patubu pangiburuan. Kerusakan
persoalan, terjadi sikut menyikut. Alania ala sai di sido na kaingani na mangalului hasurungani boidwe gabi patubu persoalan. Alama kilala do pejabati aro kasurunganna ikut sedi peima lau pertanyaan ikut sedi peima ro ngajam 10 nyam didok dudangan masuk alai ala didok pungwani dang ro pe opung jenderalom opung naon opung pergang on. Kenapa? Karena memiliki hasurungan, karena kekayaan dan karena dia ada iman kangani di baundur ma satu ngajom. Siapa yang korban? Korban ma pungwani. Korban mah HP ngajang 10 ngaroh hampir 85%. Alai honan ala di sahanak ala do kasurungan na boy doi gabe menimbulkan nakaingani faktor-faktor gabe alani pamerengota apalagi alamar mobil nebegat di mana itor mu ada penyambutan alai molomar mobil naung mobil tahu 70 do pila so dibereng doi apalagi molo bereng musi tasnya tasna brandik na naga lumayan tor mu bado imana dengan penyambutan. Alani dapat kadonga sahapor siaun lasido nataida di bagasat turpu tahun. Naroak kasisian di si Yohanes Pembaptis. Murid-murid Yohanes Pembaptis merasa gelisah, merasa terganggu, merasa tidak enak di saat mereka mendengarkan Yesus Kristus melakukan pembaptisan dan melakukan iman akan ulaon nagabi mangajari rodok kasisian nai dibere koro guru ni datus Johannes ahai nuaing hape horo madiri ditiki ai nanya na di Jordan horo madiri ibana alai nuaing nungalam godang pe huti mana nunga godang di ibana. Tapi sebuah jawaban Yohanes Pembaptis yang sungguh luar biasa di bagas 1000 tahun ayat 21 ayat 30 Yesus ketika itu didengarnya dan jawaban daripada Yohanes Ahmed Ibanam terlumo bima di ayat 27 dang terbuat jolma manang aha anggo sodileho tu ibana sian banua gicang. Tidak seorang pun dapat mengambil sesuatu bagi dirinya kalau bukan dari sorga. Dido ibana muse di ayat 20 lui dada ahu Kristusi na siniruda do ahu patujoloda. Dido ibana muse di ayat 30 ianggo ibana patut lam gadda lam moruma anggo ahu. Jala jawaban nis Yohanes nebaga Musa no tabo. Dia tidak mencari hasurungan nakangani dan gulut di hasangapun imana dan gulut di puji-pujian imana jala dan gulut imana di si. Dia tidak mau di nomor satukan. Tapi kita baca nanti di Lukas 7 ayat 10 nomi. Di Lukas 7 ayat 10 nomido sada jawaban natarida na boinian hina tidakon ya kana porsia nama dok ia au madidi pakai dok. Alai anggo ibana dia membaptis dengan roh. Imana madidi marhiti to di porbadia do. Jala makar hari tadi ni sipatuna piau dang patut dang layak. Baik kamu mah. Hola mabuka tadi ni sipatu ni mana piau dido di Lukasi dang buya makar hari hola mabuka piau dang layak dan patut odo dia makadonga sahapor siam na luar biasa na taida sian si Yohanes Pembaptis alani rak majaha maju hita tematai tajaha maju temai rak maju hita majaha temai sada dua tolu sahalinai lam gaddama Yesus lam moruma angguahu. Yesus harus makin besar tetapi aku harus makin kecil. Ada 3 poin persiajaran na arga na taida sian pabahenan tiruan keteladanan yang mau kita tiru dari Yohanes Pembaptis di sini.
na parjulu idotama ima sikap na arga seni mana adanya kerelaan. Adong siya di mana kerelaan na kay nama do pola di do iba na kay gani dia may dangawi mesiasi dangaw si paluay alay di do iba na patujolo na doaw. Ini kerelaan. Labatan na di do iba na kay gani aku hanya adalah yaitu pendahulu si totas nabur perintis mamuhay doang mabuka doang. Aku hanya perintis holan mamuhay doang. Nodo na balaga dia makadonga saha porsyaw na tayo si Yohanes. Dia mau siap dilupakan. Dia mau siap untuk tidak diingat. Dia rela dikecilkan dan dia rela tidak diperhitungkan. Om mana marga dia makadonga saha porsyaw. Bahwa dia makadongang nungabu hita siap dalam kerelaan apalagi na saya mabuka audo parjolo mabuka huriay. Ang udangalan niya udang adongi. Audo parjolo mabuka punguan di depokon ang udangalan niyawi. Audo parjolo marhuta di sa mabuka wik mabuka parsahu taon ang udangalan niya udang majui. Nuaing siap dihitamang do taminang dilupakan. Siap do mamang do taminang puji Tuhan. Molo siap kita. Jalau menemargan anak yang berengota bahwa Yohanes mau melupakan dirinya. Dang pola saya di ingo imana. Walaupun dia perintis. Nampi imana somon patujolo. Ai berbeda tiga bulan. Si Yohanes doh Yesus. Allah ujolo doro suruh-suruh adi tu si Elizabeth. Nama dok gabi-gabian. Baru pe di ujung damuse ditoruni mana do kelasna. Anggo do umur. Tapi itulah hebatnya keluar biasaan kerelaan. Biru de si patara, aido nang di kantor, apalagi hola di dokom, apalagi akadi hedong apadita, wah, bereng apadita rami, hola padita fungsional, etor holongi, gudang situ holena, etor songon na panik gudang padita resot, dur songon itu, nang songon di punguan, nang songon di akanasin, holan roru pane. Dilo rupane bereng mane. Saya hola nama tak si mana do. Iya non. Habe horo parjolo mabuka huriaw. Atur gurang panik rupane. Budu songone. Tetapi kita harus mau belajar daripada Yohanes. Siapapun itu, apalagi ikut boy do tahalupahon akan ada yang kena tatu-tatupai. Apapun yang kita lakukan itu, ketika kita melakukan itu harus mampu seperti Yohanes. Nampero tujulu tanah ilaita. Anak ni abangta berhasil di son. Boy tentara, boy polisi, boy pejabat. Nang pedaknya rotu jabuta, boy lupa hono muna. Manang marungutungu dohamu, so haseyai. Ay rotu so di sajabondo parjoloi. Kita tidak mampu menjadi yaitu orang yang diberkati. Molo saya marungutungu do behita. Iko bodo to atau ima dam pedang ro na 10 tahun oni ala ni kesibukan do. Budu horta soni. Dan pedang di pola di telepon dan di komunikasi itu karena ada sesuatu alaikon berani itu hitam melupakan perbuatan yang baik itu harus kita lupakan supaya kita tidak pernah tersakiti alai berengota menakengani sadana marga nabinani si Yohanes keberanian kerelaan napa dua tung nama saya arga sian si Yohaneson diame tahu diri. Maboto tahu diri, mengenal diri. Odono marga nanang berengota si Yohanes, walaupun ia tahu bisa itu adalah kesempatan di bagasan ibana, ala imana do parjolo, songon perintis mana membuat kerajaan di mata. Tetapi dia sadar, ibu tu imana do, tahu diri do ibana. Dia tahu menempatkan dirinya. Searga jolma moleboto menempatkan dirinya. Manusia yang tahu diri menempatkan dirinya sangat berharga dan sangat disenangi. Alai molo dang iboto menempatkan dirinya. Boru de mana letor lau tuhalangudu. Ai borna so hasia do harwatorin do. Tetapi juga tidak tahu menempatkan diri. Ido benda ido saya diajari Tuhan Yesus kita menempatkan diri wasa.
Saya patujulu marongami hudul dina sumangapi. Unang lahot tortuna sangapi hape dikeser homse nailan. Begitu malunya di saat kita torlai atau halang buru hape isuru mundur isuru geser. Betapa malunya kita. Alanido si Yohanes mengajar kita tahu diri ibana. Dia tahu diri imana kay ngadang pa jolo-jolohon. Sahit di tol mana kay naoro pa jolo-jolohon do. Ahado gabarani halak bata na pa jolo-jolohon. Amang do tamina. Monis. Dadahmuro monis. Molo mamiari ma akaina di huta. Di piari ma boras. Molo boras monis nakanaso hasiai na di blokoni itor tujulu di. Itor lau di tujulu. Alaina berkualitas dia selalu ke belakang. Yang tidak berkualitas yang harus dibuang saya pajulu-julu di. Itor tujulu di. Lianom itu manut. Mulai maaf tube dua. Mulai tube sada. Itor reliam me. Monisma. Orang-orang yang selalu pajulu-julu bere kamu mah si sogo di pungguan. Si sogo, saya pajulu-juluhon. Sarang no bedok ketua ngapa pajulu-juluhon. Sarang no bemarang akhir kok saya pajulu-juluhon. Orang-orang yang selalu mendahului napa juluh-juluhon. Gero tahu mah si monisme. Monis itu tidak berguna. Alai bere kamu mah. Yohanes itu tidak mau mendahului. Alai belajar mahita filosofi. Naunang saya pajulu songot turpuk tahun temai. Yesus harus makin besar tapi aku makin kecil. Belajar mahita. Sian jantung di pisang. Ya ada berkama mang do tamilan jantung pisang. Ketika pisang itu mau berbuah. Itor keluar do jantungnya belga. Jantungnya belga mah. Lem liling mah lem do. Lem perbuah. Lem geleng mah jantungnya. Semakin ia berbuah. Semakin kecil jantungnya. Bahkan nongiri muse Roma napunai itor digotap, itor diponggol, itor dibangun muse sayur. Apalagi halak karo itor dibangun tu BPK, itor diajak amang meneluma makan tu BPK mahita. Anda tahu jantung pisang nai. Saya bilang tu malang panggang sambil mengalang jantung pisang ini. Lapatan nak kita. Apa yang kita lihat dari filosofi jantung pisang? Dia awalnya besar, tapi dia senang. Berbahagia karena apa? Buahnya besar-besar. Buahnya dinikmati orang. Tapi dia makin kecil dan rela. Imarakangani dipotong dan rela diponggolhon di baga. Itu. Jadi kesongon itu ngulut tahun. Semakin kita akan kecil. Dan semakin banyak orang akan berbuat yang baik. Dambe say pajulu-juluhon. Allah di Tuhan Yesus di Matius 20 ayat 26. Manangisi hamu giot neng balga aidoko. Olo may mana petujulu di dongan. Siapa orang yang mau menjadi besar, baiklah ia menjadi pelayan bagi sesamanya. Ido na balga las ni rohata. Na parpuni makamang. Dota mo kenang. Persiajaran na arga siyan si Yohaneson. Na balga na tidak diame. Toruk ni rohana. Kerendahan hati. Tabuhian si Yohanes sinakay madok di bagasan toruk ni rohani manay. Pola do di do ibana imana matong kung lambalga alay aw lamgeleng. Apa itu toruk ni rohani? Ahado kerendahan hati. Kerendahan hati itu adalah tidak egois. Kerendahan hati itulah memberikan cepat senyuman dan salaman. Ia halak namar toruk ni roha. Saya perjuluri mengalir tanganna mula marsijalangan. Jadi maul do pejol mamar sijalangan do maul senyum lawan kata toruk ni rohame sigijang rohame alai maulo di dok toruk ni roha berkau masih Yohanes. Yohanes itu dialah dengan sebuah kerendahan hatinya dia mampu madok ima perjulu do imana nampe naung imana songon siahaan ido benalas rohani di mata mamilit sidau. Tajahama di 2 Samuel pitui ayat welu sa to sepuli. Tung di halo mohod debatado si Daud si anak hahag idai ala dia ala toruk ni rohana. Aku memilih engkau karena apa? Karena kerendahan hatimu. Ternyata dipilih debata dangalani gatenga, dangalani hebatna, tetapi dipilih oleh Tuhan sian kerendahan hatinya. Alani diduka 10 bedok Tuhan Yesus deh. Mertua mahala napa totoru rohana ai sipati bodoh nasida. Dan Yesus juga melakukan perkara kerendahan hati. Dia me diulah khudna balga toru ni rohana.
dicuci, dibasuh Pak ni sisiani pola do diumma. Itu adalah mau menunjukkan dia mengosongkan dirinya oleh mana martoruk niroha. Odo na bagas dia makadongan na parpudioma naik kita martoruk niroha dia akan atau lahuni. Di pasu na tajale asa una kita namar sangap alai di matado namar sangap di sude na tajalo di sude pasu yang kita terima dimanapun kita bekerja ahapi jabatan na tajalo api hamorang tetapi Tuhan yang mau dia di marsangap di ngoluta unang masuk kalak batahi ibu tamuro halak bata gijang iroha di bagasa serek iroha ayo juk nya bini ditaruh kono gijang iroha di bagasan serek iroha dia ternyata na serek perong do bergijang iroha sono ceritana sono mati ma pungsi baluhap arang badiat care madokata ma sian ale-ale ni opungsi baluhapon itu roma halaki sakalas madokata ma tororaki ia lai opungsi baluhapon dongan nami maun dong aku maun disde satu sadarion disde ia lai opungsi baluhapon Omma juara 2 au juara sada ini mana saat musihami di simpi ia opungsi balu apa o juara sada kelas au juara sada umum ini mana saat tuna perguruan tinggi opungsi balu apa o di USU au di ITB ini mana na perpudi di mana ma so saat tu parmodingi opungsi balu apa dia ia sahih di opungsi balu apa imam bahwa sahihna darah rendah ada yang kau darah tinggi di mana bayang kau tu sahib petong sombong kau hidup di mana sahibna darah tinggi sahib puisi belopi darah rendah bayang kau mah tu sahib petong sahib itu dua kesombongan neng dono tabau nang masongoni tapi kita mau meneladani Yesus dan Yohanes mau merendahkan dirinya oleh mana pajuluhun dia mau membesarkan songoni maita akapasu-pasu natajale Tuhanlah yang namar sangat Tuhan ma namar mulia di sini pasu-pasu natadale amin martang yang kita mau lihat madiho ale Tuhan debata di pengoto hami marhiti hatam nabadie asa karagam di pasu-pasu na hujalo hami Tuhan marsangap po juk do Tuhan alani hasangapun na di purtibion akahasrungan na di purtibion gabi mabain parbulat-bulaton mabain akahasisiga mabiar hami Tuhan dan sangap hape nang perlu Tuhan na perlu Tuhan di daw kami lobo ni roham na perlu hami na sa imang guluti ala hodo na marsanga di sini pakataya do pabenan nami ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami paloas mahami martoruk ni roha songon si Yohanes padidi nama dok ia hami lamar mek do alay ang ho Tuhan belgama di pangulon nami di keluarga nami di rumah tangga nami nang disudi panggulmito ni ngulu nami terida maho Tuhan lambalga wasom di bagasan pabahiran nami atau ngali Tuhan lau sido nang dia keganup rumah tangga diganup akapungua di huria nang di portibiope asa juk do Tuhan dia kana hasurungani gabi manegai akaparsoran nami manegai haporsoran nami alai di bagasan toruk ni roha mahami Tuhan majaloh ali Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami songoni mapasu-pasu na jinalo ni huriam secara khusus Tuhan di leoko sada pasu-pasu na balga sada dana tu keluarga ni amanami Henry Panjaitan Inang boru tauru pasu-pasu ma Tuhan dana nang nipalemi homi di bagasa pertumbuhan na sempurna songoni na torasi songoni Tuhan ruas ni huriam na baru pindah Nyonya RH Sinaga Inang Boru Sitohang tu huriane baru di Pekanbaru pasu-pasu gana sida gabe ruas na burju nangali Tuhan debata di priorisasi ni akasiksi do kategorial do akadewan itonga-tonga ni huriam mamuka Februari 1 Aprilon homa Tuhan nama sumasu jalan nama milit naolo mamelihud dirina nang kadewa dewa pe Tuhan di pakobasyon sekolah minggu remaja na poso ina ama lansia parhalado sai pasu-pasu ma Tuhan holan pasangapoko songonin Tuhan panitia pembangunan na pinilimi Tuhan leonommu dinasida gugu Tuhan lau patol hason akasakap terlumobi ma Tuhan
dalam membangun bakas jorom nabadiom. Songonima Tuhan, urus ni huriam na di bagas parsahiton. Bono nami Tuhan, asa homa na maliok kamalungon. Doni Fernando Manalu, Bukman Raja Guguk, John Rimanalu, Rafael si Hotang, Helsa Marbun, Nyonya Siturus Burutamu, Situa MRA Barimbing, Berliana Malau, Asima rohama de Tuhan de bata, Apeh tangam munabadiai, Mangalehon Hamalumon, Porsedo hame Tuhan, Sudi akaubat do sipanon, Napinangan nasida, Makorong guguru Hamalumon may. Songoni Tuhan terus dihuriam nama ulang tahun kelahiran, do ulang tahun pernikahan di Bagasan Minggom. Dileko gajang ni umur, dileko Tuhan kahai pason. Saya pasu-pasu mana sida mamilang-milangi ari-ari na pinasami. Ruas ni huriam pe Tuhan nama siol di hagabion, nama siol di sel di rokap, nama siol di akaparkarjuan, nama siol nan di akapasu-pasu di partodion. Homa Tuhan, napa si koponi. Nang bangso nami Tuhan memuka rakyat na doho pemerintah. Nasawara kami sada-sada. Pasu-pasu ma Tuhan di bata di bagasa dame saluna nang portibito Tuhan salu nama portibio Tuhan olo songot si Yohanes Tuhan nama ngulakon ulau ni tonga-tonga ni portibion hola paturun sodang na siya banagi cangi urase mahami sa dusan na nagurangi Tuhan asa badia hami dia dupamu moleate ma Tuhan dio amen mare demeita laus tapasa mapidata.
Tatangya ko mapilian na tapapungom martangyang mahita. Ali di bata amanami na di ba nagijang. Odo haroran ni saluhut sili kuleo na dinggan do naso di basa na mulitus. Upasa tayo masya nasa nanilimituhan pilihan nami tuho. Sa jalo may gabi uap na husus di julum. Panso may dramuti asaw para siya kami pilihanon. Pati buno raja mo itong ni Huriam doko di Portibion. Buhay marohan nami marhite-hite dim. Salam tanami gudang ni selihon-lihom itu kami. Salam gigihay madok mo lihat itu. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Alia manami na di banogijang say pinarbadia magkuwarm. Say Roma harajom, say sao malomo doham dito sa ni banogijang. Lehom matuham sa mga siyapari. Sisa marusa namin songopan sa nami. Di dosa nung namar dosa tuhami. Unak kami ito gitu pangujunan. Palua mahami siyan pangago. Pasu-pasu jada diramoti Tuhan de batamahon. Di sodaku Tuhan de batama buhina tuho jala asima rokanami daho. Di dopaku Tuhan de batama buhina tuho jala di pasar hom madamena tutod di munabi.